Kæri félagar. Kæra félagar, velkomin til fundar hjá aðgerðahóp háttvirtra öryrkja. Ég vil byrja á því að lesa baráttuljóð eftir Jón Helgason, prófessor sem hann samdi í Kaupmannahöfn 1951. Þetta fjórða erindi og þessu var hljóðandi. Sú þjóð sem gottar dáðlaus yfjast hljóð og dillar þeir með ljúfa blekja svíkja skal fyrr en varir brennt í harða kvó hægt að festast átt munum að víkja. Takk ykkur fyrir. Og næst ykkur til máls formaður æðstvirtu formaður aðgerðarhóps háttvirtra öryrkja Ólafía Ragnarsdóttir, gefið henni gott klapp. Opnaði kassinn. Þá sestu bara kassinn. Já, já, setja bara kassinn. Setja bara kassinn. Brýta þetta neða. Það ekki þetta að ræða svo að það setja. Jú, jú, ef það setja upp á enda. Já, bíðina frekar, þetta er svo allt.